Tránzitu sei taka dalan iha área Timor Plaza ba diresaun Praia dos Coqueiros iha sábadu loron 23 fulan Marsu ne'e, tanba sei iha marsa saudavel. Portavós PNTL, Superintendente Polísia António da Luz, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha sala konferénsia imprensa Komandu Jerál Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 19 fulan Marsu tinan ne'e. Razaun tránzitu sei taka dalan iha loron refere tanba Komandu Jerál PNTL realiza atividade marsa saudavel, Car Free Day, hodi selebra aniversáriu PNTL ba dala 24. Atividade marsa ida-ne'e sei hahú iha loron 23 fulan Marsu ne'e, husi tuku 6 dadeer, ne'ebé sei hahú iha Embaixada Malázia oin to'o Largo Lecidere. Tanba ne'e, nia husu ba públiku hotu katak tránzitu sei taka dalan iha área Timor Plaza nia oin, dalan diresaun Praia dos Coqueiros. Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste sei fó sai ba públiku kona-ba atividade Car Free Day, hodi selebra aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste ba dala 24. Iha aniversáriu ida-ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste halo atividade lubuk ida ne'ebé mak halo preparasaun ba komemorasaun ne'e. Hanesan jogu voleibol ninian, futeból ninian, no mós atividade Car Free Day. Car Free Day ne'e sei hala'o iha dia 23 de março 2024, oras tuku 7 dadeer. Hahú hosi Embaixada Malázia nia oin ba to'o iha Largo Lecidere. Iha tempu ida-ne'e atividade transporte hosi parte tránzitu sei taka iha Timor Plaza nia oin, dalan ne'ebé atu sai mai iha Praia dos Coqueiros. Tanba ne'e husu ba komunidade sira atu iha dia 23 dadeer-saan tuku 6, atividade transporte ami sei taka dalan iha parte Praia dos Coqueiros ninian, atu fó biban hodi halo atividade marsa saudavel. Iha atividade marsa saudavel ne'e sei envolve instituisaun governu nian, korpu diplomátiku, estudantes universitáriu, konfisaun relijiozu, relijioza, no mós komunidade sira ne'ebé mak hakarak hola parte iha atividade marsa saudavel ne'e. Iha atividade ne'e hosi komisaun sei prepara door prize ka prezente balu ne'ebé mak atu fó ba ema sira ne'ebé partisipa iha marsa saudavel ne'e, ne'ebé mós sei prepara kupon ba sira, sei halo undian ka dada rifa, sé maka kona ne'e sei hetan prezente sira. Prezente sira-ne'e ita-nia parseiru sira hosi BUMN, Banku Mandiri, Banku BRI, Telkomsel, Silva Printing, no tan sira seluk ne'ebé maka fornese prezente ida-ne'e iha atividade Car Free Day. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.